Burung merpati atau Columba livia adalah burung yang dikenal karena kemampuannya dalam navigasi. Mereka sering digunakan sebagai kurir dalam sejarah. Salah satu fakta unik tentang burung merpati adalah kemampuan mereka untuk menemukan jalan pulang ke sarang mereka dari jarak yang sangat jauh, bahkan ratusan kilometer, dengan menggunakan berbagai petunjuk termasuk medan, matahari, dan bahkan bau udara. Ini membuat mereka menjadi binatang yang sangat dihargai dalam sejarah komunikasi manusia. Misalnya, dalam Perang Dunia I dan Perang Dunia II, burung merpati secara luas digunakan militer untuk mengirimkan pesan yang sangat penting.